Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tsiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq bidar. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tsiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflar, guiqlanq biflar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer pyeufluf-eu jeq-euq garkawv dzawgeuf ma. Miqyaer aqjox-aer pyeufluf-eu Miqyaer nga. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq. Miqyaer jawrgar nae oe-euq Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Yeqsur, Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu garkawv panmaeq le-euq mae. Yeqsur Miqyaer-euq garkawv sarkir kamq-awr, Miqyaer khawf, Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf aqyawf-euq dawq-anr maqgaq haw-aer, aqyawf-euq myavpyawq-anr maqmawr haw-aq, tsawrhaqzaq deuq Kali-anr mawrnya-eu mae. Kali-aq, aqdui maqmawr nya-eu Miqyaer-anr dur-eu mae. Kali-aq, khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq manrdzaeq-eu daefbae baele-eu ghaq mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer marmar ni Miqyaer pyeuf-eu maqshir nya-eu uqtaf, tsawrhaqzaq-euq myavnuiv nae maqmawr nya-eu mqmaq maqbyav yarzir Sanqpaq-anr taqhuiq taqmanr naeq-eu jeq hawr-eu, yawshaef khanqsaer mqmaq maqbyav yarzir javluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shir-eu maqbaw-eu Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, shirnya-eu jeq-anr durler ni taev taq-euq mawrkawr pyeuf-eu tsawrhaq mawrkawr-anr, arjir mawrkawr, oekur oeqlaf tsof-eu jeqzaq deuq-euq mawrkawr, mirtsaq-anr joejoe-aer can-eu jeqzaq-euq mawrkawr heudeuq-anr uqduq tanq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 1 hawr-eu 6, 139 yawnyir 1 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr pyaev tser duq-awr, ngar kharmr kharshar-eu jeq nawr siqnya mae. Garmanr kaq gar jawr khawf, ngaq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf nawr siqnya mae. Ngar gar mr-eu maqaer, ghaqnaq naq-eu maqaer, nawr mawrluf mae. Ngar kharluv kharlav-eu yawqjeq navluf dawqtawvluf nawr siqnya jir mae. Ngar dawq maqngaeq dov minav-aer, kharngaeq khartmr mawf-eu jeq nawr siqnya jir taq-euq mae. Ngaq-euq tiqjawq yawqpyawq navluf nawr jawr-awr, nawq-euq baoq ngaq-anr hawpir-eu mae. Nawr ngaq-euq garkawv siqnya-eu nafdui dui-awr, ngar maqnoeqkeuv coer gar keuvni siqnya-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq mrjeq sarkawv-anr Sanqpaq Miqyaer mawr-awr, aqyawf-euq kuirtof-anr hawluf mae. Teumirnae, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-anr mqmaq maqbyav yarzir jaceuq kar-eu. Aqyawf tiq ghaq taef-aer yasiq tsawrganr dawqtawvluf anr-awr, yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, yawqgar navluf jawrluf-eu Miqyaer pyeuf-eu ma. Tiqcanr-anr taef-aer jawr-eu maqngeur. Ngar maqmawr gar tsawrhaq tiq ghaq-iq ngaq-anr maqcaev yaq dzeur nya-a. Mq hawr-eu mirtsaq doeni yawqgar navluf ngar jawrluf-eu garkawv nawmaf maqsiq nya te lor. Mqmir byov-ir jir khawf, nawr maqbyov-ir nya. Mq hawr-eu mir dawqtawvluf maeqtsoeq lof-aer peuq-ir jir taef-a. Saqpar parcaer lof-aer bijae-awr, bipiq bibyov-ir jir taef-a. Aerkhawf, ngaq-anr gaq-awr, ngaq-anr jan-awr daef-eu saflar ya-euq tsawrhaq tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-aer yadaef yajawr-eu uqtaf, tiqjawr-iq yijir-eu maqbaw-a. Muiq-eu guiqlanq hawr-eu byan-eu lafsawq dawqtawvluf, mq pawnae yawshaef-euq Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer povlav parlar nya-eu narsmr maqanr-a. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 11, yawhuiq 15 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, Miqyaer heumyavni ghae-eu lafkhoer, Miqyaer aqgeu ghaq nawq-anr dur ta. Muiq-eu shawr-eu paw zanqler paq-aer ghae-eu nawr lof-aer aqsurghaq jawr ta. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu baoq huiq-eu gar mrnya-eu nawr lof-aer aqsurghaq jawr ta. Nawr tiq ghaq taef-aer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, mirtsaq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu garkawv aqyawfmaf siqnya larluf-ur. Teumirnae, mq khoertav jawr-eu Aqda byan-eu lof-aer aqdui ghae bibyan lar-awq. Aqdui-euq logur pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, aqyawf mr-eu jeq tsaq mae, byan mae. Aqda Miqyaer sarjax yif-awr tsaqdui dawrdui shuiqdui dui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Eryaqlaf yawhuiq 9 yawnyir 15, yawhuiq 9 yawnyir 15 lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aer-eu, Miqyaer-aq, tsaq-eu dawr-eu Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqyawfmaf iqbax mr-eu gar-anr maqbyaerdzae ni khageuf naeqlaf-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, ngamaf nawq-euq maeqshi iqbax sharpyaeq ma. Ngamaf-aq, nawq-euq maeqshi lar-eu maqgeur-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu mae. Aqyawf-anr nuima keuv-awr khavkur-eu deuq-euq dawqpae-aer aqyawf aqmyanluf jawr-eu mae. Aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-eu tsawrhaq deuq khar loq-eu jeq aqyawf tiqlof bifnaeq-awr, aqyawfmaf aqyawf-anr kur ngae kakhof naeq-eu mae. Aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf hawpir naeq-eu mae. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu gawqjawq-anr aqyawf-anr uqduq tanqler-awq. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, muiqdui shawr duidui-eu ghaq mae. Aerkhawf, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer yawtsaq yawdawr jeq mr-awr, aqyawf huiq-eu manr-eu garkawv panmaeq taef-a. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-eu lafkhoer, aqyawf muiq-eu shawr-eu garkawv bimawr taef-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, marmar ni ghae-eu Miqyaer mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yarzir Sanqpaq pyeuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 3, yawhuiq 17 yawnyir 3 lafkhoer hawsher. Yeqsur Aqda Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Nawr tiq ghaq taef-aer marmar ni Miqyaer mae laer siqnya-awr, nawqnae khaerghae lef-eu Yeqsur Kali-anr siqnya-euq khoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer muiq-awr jaq-awr tsaqdui dawrdui dui-eu mirnae, yawtsaq yawdawr garma canni iqbax yaq-anr maeqnaeq-eu mae. Nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr tsaq-eu garma-anr sheuqghae-awr, aqyawf-euq nuinoeq maeqnaeq-eu mae. Miqyaer arnavni muiq-awr arnavni ghawqshaq gaqnya-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawq-euq zanrdawq khofdawq ngaq-anr maeqnaeq laf laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 38 yawnyir 18, yawhuiq 38 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu taef-aer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, mirtsaq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu garkawv aqyawfmaf siqnya larluf-ur. Nawr-aq, baoq huiq-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu mae. Nawr tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr dur-eu Miqyaer nuighaq maqjawr-a. Luq-ir ser-ir-eu jeq-anr buq-ir law-ir-euq nawq-euq tsawrhaq deuq iqbax-anr nawr pyaeqnaeq-eu mae. Nawr-aq, aqmyanluf nuima paerpaer-aer maqjawr ni, maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr bimawr laf-euq lafkhoer, nawr nuikhanr shir-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu, Mirtsaq tsawrhaq dawqtawvluf-or, nymq-mr nawmaf ngar jawrgar ghoflar-awq. Ngar nawmaf-anr kakhof naeq ma. Miqyaer ngar tiq ghaq jawr-eu taef ma. Ngar ngaq-euq sarjax yif duidui-awr, tiqjawr-iq povlar parlar-eu maqbaw. Ngaq-anr ghoe-awr, ngar heulof-aer yif duidui-eu sarjax dawq ngaeq-eu ma. Yawqghaq navluf ngaq-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, ngaq-anr sarjax yif ma laer yakamq caev taef-a. Lormav sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 2, yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Miqyaer sarjax arhu banae aertaq-euq jav-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-eu lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi keuvle ma laer arhu banae sarjax dzaqtaq-euq jav-eu mae. Sarjax khoer-aq, aqyawf-euq zaqyo pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv mae. Yaftaq-euq khoer-aq, heulof-aer mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq baqdanae, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq khawf, Yurdav tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq jeqbir of-eu mae. Nyiq deuq luf ghawrmawr tiq mawr taef-aer taf-eu arsaer deuq pyeuf-awr, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq tiqkawv lof-aer ya-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaq hawr-eu Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu mae. Jarlif lafkhoer Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq laer maqaer taq-a. Khoermirnae, tsawrhaq ghawqmyani-anr sarjax dzaq-eu laer aermawf-eu maqngeur-a. Aqbyaqhaq-euq zaq laer tiq ghaq-anr taef-aer aertaq-euq mae. Aqbyaqhaq-euq zaq tiq ghaq laer taef-aer aer-eu khoerghaq Yeqsur Kali mae. Kali tiq ghaq-anr taef-aer sarjax dzaq-eu gar aermawf mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq guiqlanq yawdzanr khoer-aq, Yeqsur Kali mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Miqyaer aqdui-anr khawf bifnaeq laf nyani, Yeqsur Kali kamq shir-euq mae. Aqdui khawf Miqyaer-euq jeqbir yanya-eu mae. Heulof-aer mae. Miqyaer Aqbyaqhaq naeq-aer dawqma sarjax dzaq-eu mae. Khoertaf nar, 430 khof kar-ir-awr nae hawr-eu bifle-eu zanrdawq khofdawq khoer-aq, Miqyaer nae dzaqtaq-euq sarjax-anr maq lavpyav nya-a. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq ma. Ngar nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bifnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu lof-aer, Aqbyaqhaq-euq aqli Irtsav mae. Irtsav-euq aqli Yaqkov-anr khawf, Miqyaer heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawq-euq zaq, nawq-euq uvdeuq, mirtsaq khoertav jav-eu khaqlaer lof-aer myaq duidui lar taef-a. Mirtsaq heu yawqpaw yawqnavluf aqyawfmaf jawrbyan jir taef-a. Nawr hawr-eu nawq-euq zaq, nawq-euq uvdeuq-anr ghoe-awr, ngar tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bifnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Daqbir-anr khawf heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawr zir daefjir-awr, nawq-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer ghaqnaq yanaq ngae, ngar nawq-euq aqli tiq ghaq-anr sanqpaq kanaeq-awr, aqyawf-euq mirkhanq-anr baoq huiq-eu mirkhanq tiq khanq bipyeuf lar ma laer aernaeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 89 hawr-eu yawnyir 3 hawr-eu 4, 89 yawnyir 3 hawr-eu 4 lafkhoer khawf heulof-aer aer-eu mae. Nawqnae aertaq-euq dawq heulof-aer jav mae. Ngar ngaq nae tserdov-euq ghaq naeq-aer dawqma sarjax dzaqtaq-euq ma. Ngar ngaq-euq zaqkhav Daqbir-anr heulof-aer sarjax dzaq-eu ma. Nawq-euq zaq nawq-euq uv aqmyanluf sanqpaq yageuf taef-a. Nawq-euq dzoeqdzaq mqmaq maqbyav zarzir bi iq ma laer aertaq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 89 yawnyir 35 khawr 36, yawhuiq 89 yawnyir 35 khawr 36 lafkhoer khawf, Sanqpaq Miqyaer Daqbir naeq-aer sarjax dzaq-eu mae. Ngaq-euq muiq-eu shawr-eu tsawrmyanr-anr ghoe-awr, mqmaq maqbyav zarzir sarjax dzaq caev ghaq-euq lof-aer, ngar sanqpaq Daqbir-anr jaqmyawf maqmyawf, nanrma maqbyov caev khoerkeuvni, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq aqmyanluf daef-awr jawr-awr, ngar aqyawf-euq mirkhanq-anr hawpir ma laer aer-eu mae. Aqpoeq aqpiq deuq-anr Miqyaer nae dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu nganyaf nawmaf-anr maeqnaeq-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv khawf, Beqdeqgordeq bawq-iq ghae ngae, uiqlar taq-euq tsawrhaq armaf mafma deuq-anr heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Miqyaer dawqma sarjax dzaqtaq-euq heulof-aer jav mae. Nawmaf-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif ma laer aertaq-euq dawqma sarjax khoerdawq khoerdawq, nawq-euq gharduq, nawmaf-euq zaqdeuq-eu gharduq, garmanr kaq gar jawr-eu tsawrjeuq, aqcawq tsawrjeuq dawqtawvluf-eu gharduq khawf aertaq-euq mae laer maeqnaeq-eu mae. Teumirnae, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav Kali-anr jan nar, Yawsanr Miqyaer ya-awr kakhof-eu jeq ya, shuir uqkhov lafsawq ya-awr, yarzir mq khoertav Miqyaer naeq-aer yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer narhaq-awq. Jan-eu paw smrmuiq muiqlarni, Miqyaer-aq, shaq-eu yanq-eu mirtsaqzaq-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar uvlanr-eu lafkhoer bijawr ma laer Miqyaer aertaq-euq lof-aer, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, jeqbir of-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, nymrgawq taqgawq jan-awr or-eu baqdanae, Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-anr ya-eu tsawrhaq-anr dzawgeuf-awq. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax aernaeq ngae, aqyawf yawqghoe-awr aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf navmaqtser huiq-eu ghaq maqjawr-a. Ngar nawq-anr aqdir aqmar guiqlanq yawdzanr bif ma. Ngar nawq-anr aqdir aqmar bimyaq bibaer lar ma laer, Miqyaer dawqma sarjax kamq taq-euq mae. Teumirnae, Aqbyaqhaq or-awr dawq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq taq-euq dawqma sarjax khoer ya-euq mae. Miqyaer-euq nuikhanr mrbyan-awr, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq jeq-anr yanya ni, nuima ghawqmanrni yataq mae. Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq oeqpaq oeqma-anr of-eu jeqbir-aq, mirtsaq mae laer dawqma sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, jan-eu jeq-anr taf-eu yawtsaq yawdawr jeq baqdanae ya-euq mae. Zaqkaqlir khawf, Miqyaer gharduq heulof-aer ngaeqdan taq-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqkhav Daqbir-or nae baoq huiq-eu kakhof-eu ghaq aqdui-anr bifnaeq lef-eu mae laer aer-eu mae. Daqbir-euq tsuif-anr taf-euq Yeqsur-aq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq jav-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr Miqyaer nae bif lef-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Yeqsur mq khoertav Aqda jawrgar ghofdav ler-awr, Aqda-euq armar paw nuir-awr, taqhuiq taqmanr naeq-eu mae. Miqyaer aqyawf nae sarjax aertaq-euq jav-eu lof-aer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi oe-awr, aqyawf-anr jan-eu deuq khoertav bi jawrle-euq mae. Teumirnae, iqnan Kali-anr jan-awr jawr-eu tsawrhaq aqsurghaq-euq khoertav maqkaq, Miqyaer-euq Yawsanr khoerghaq naeq-aer jawr mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr, Ngar nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr guiqlanq bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, aqdui jan nar, guiqlanq yawdzanr ya kakhof-eu jeq ya-eu mirnae, mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, Yawsanr Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr, mq khoertav-anr sheuqghae-eu mae. Ngar Yeqsur kakhof ghaq, nawr lof-aer dur-eu ghaq maqjawr. Ngar-euq daefzir nawr jaceuq mawr, nawq ghawqshaq gaq-eu jeq zanqler paq-aer, ngaq ghaq bif-awr ngaq nyani, ngaq ghaq narduq pyeufluf dur, ngar ghawrluf-eu ngar-euq saflar, nawq-euq jaceuq mawr jir. nya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq naeq mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi